Helsingi messil on osalejaid enam kui 70 riigist üle maailma. Oma ekspositsiooniga on Visit Estonia alal kohal Tallinki ja seda sõnumiga meil on siin palju enamat kui vanalinn. Põhjuste minekuks Põhjamaade suurimale turismimessile matka on enam kui küllaga. Tallinnal on millest rääkida. Meie vanalinn on endiselt selline väga äge hea koht külastamiseks, millega võime nagu Tallinna tutvustamise alustada. Meil on siin turvaline, meil on siin põnev. Meil on siin, me oleme natuke Skandinaavia, aga natuke teistmoodi. See on see, mis me kaugematele räägime. See on põhjamaine põnev koht, kuhu tulla. Tänaval kuuleb taas erinevaid keeli ja see on märk turistide tagasitulekust. Taastutakse vahepealsest koronakriisist 2019. aasta 1,77 miljoni ööbimiseni pole palju jäänud. Mullu peatus pealinna hotellides juba üle 1,4 miljoni turisti. Meie juurde võib tulla nautima ägedaid kultuurielamusi või nautima Tallinna väga headest restoranidest ja loomulikult ka kas või ilusast Tallinna talvisest loodusest. Ka soomlased on tagasi Tallinnas. 2019. aastal ööbis pealinnas üle 0,5 miljoni põhjanaabri. Pandeemia ajal ja 2021. aastal oli suur langus. Kuid mullu ööbis juba üle 461 000 soomlase. Ja see tähendab, et Tallinn on põhjanaabritele jätkuvalt atraktiivne. Tallinn on lähedal, Tallinn on piisavalt nagu teistmoodi, siia on väga lihtne tulla tänu väga headele ühendustele, et selline nagu, jah, on endiselt väga atraktiivne. Soome turist on mitmekülgne. Plaanis on hakata teda meelitama vanalinnast kaugemale, pakkudes teistmoodi elamusi. Olgu see või Nõmmele või Põhja-Tallinna või Soome turist julgeb teha. Ta on käinud, ta on mitmekordne külastaja, ta on näinud ja oskab linnas liikuda.